Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Ja, jetzt gehn mer doch mol rei. Ich befürchte, Gsichtrian wart hier uff uns. Ich hab do so e ganz mieses Gefühl. Okay, mir sin wieder in em Außebereich. Die Gärte sin gut gepflegt. Der Duwak hängt schon zum Trockne runner. Ja, das war die Trepp, die mer vorhin net erreiche konnten. Überall Koralle dra. Ah, der Duwak sollt mer awwer allmählich in die Scheier bringe, bevor er zu feucht werd, ne? Uah. Scheiße, scheiße, scheiße. Un wie drauße die Sunn unnergeht, geht grad bei mir de Mut wieder runner. Ja, is do was drin? Okay. Oh, cool. Lädt und speichert. Okay, das sieht e bissel wie Aquarium aus. All right, we're in. Let's find a working escape vessel. Ja. Okay. Aquarium. Schä. Überall Koralle. Do is was drin. So en Jack in the Box oder irgendwas. Springteufel ahoi. Kenne mer das gar net uffmache? Das is awwer schade. Kenne mer das uffmache? Ja. Allerlei Kruscht, was schwerelos rumfliegt. En alte Kittel. Ah, so Kittelscherz kann ich jetzt net gebrauche. Oh, speichert und lädt. MS Curie. The heavy-duty semi-submergible, keine Ahnung, Freight, irgendwas. Okay, kenne mer die Scheib do eischmeiße? Ja, nimm's doch. Nö, bringt nix. Das hat ach irgendwie was. Also zum Fotografiere wär das ach e sehr geiles Motiv hier. Oder? Ach ja, hätt ich do nur Unnerwasserkamera. Ah, do is noch e Bild von einer Fra mit ihrem Kind. Ja. Okay. Ja, verblasste Erinnerunge an e verblasstes Lewe. Die Palett kenne mer jetzt awwer net nemme als Schutzschild oder so, falls de Gsichtrian kummt. Und ich befürcht, er wird kumme. Ah ja, okay. Mei Lämpel will ich ja schon dabei hawwe. Ah! Ah! Ich will net, dass de Gsichtrian, will net, dass de Gsichtrian mich killt mit de Aache, wenn er kummt, wenn er kummt. Okay. Okay, die Couch furzt. Das find ich ach sehr erbaulich. Ich hab Schiss, wenn de Gsichtrian hier kummt, wenn er kummt. Ich hab Schiss, wenn de Gsichtrian hier kummt. Nein, do is er! Ich hab Schiss vor dem Widerling. Ich hab Schiss vor dem Gsichtrian, wenn er kummt. Igitt. Scheiße, Sackgasse. Nein! Net hiegucke, net hiegucke. Das is das ganze Geheimnis, glaub ich. Das hat se uns ja schon vorher gesagt. Net hiegucke. Quetsch dich do durch, quetsch dich do. Machst du die Deer zu, machst du die Deer zu. Hör uff, hiezugucke. Und ja, immer freundliches Rosettengrapschen. Und Kuckucks. Ja, mach die Aache zu und denk an was Scheenes dabei. Upsala, was hab ich jetzt wieder ausgelöst? Also diese Rosette scheint nach irgendjemandem nochmal en Elektroimpuls zu gewwe, hab ich das Gefühl. Unser Omnitool oder so kenne mer jetzt so net reikicke. Und ich muss ständig ja wieder die Lamp eischalte. Ich glaub, El Feiso steht vor der Deer. Nein! Nein! Okay, er hat mich gekillt. Das sah awwer eher aus wie e Taucheranzug, oder? Okay, ich bin grad wieder irgendwo uffgewacht und bin verwundet. Jetzt hätt ich vielleicht das Ding gebrauche könne, die Rosette. Okay. Ah, do liegt en Schädel rum. Ach, cool. Nein! Nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Igitt, ich will net zu dir. Oh, Scheiße. Ich glaub, der killt uns wieder. Hau ab, hau doch einfach ab, du Kotze-Typ. Okay, ich guck net zu em hier. Und geh woannerscht. Nein! Nein, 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 igitt. Badabam, bam, badam, bam, babam. Pfui Deiwel, igitt. Ich glaub, ich geh immer näher zu em hie, das is net gut. Kann der Wichser sich teleportiere oder so? Oder sin do mehrere von denne fleischiger Zeitgenosse unterwegs? Alter, ich könnt grad kotze. Is der hinner uns oder is der Weg wieder frei? Ich glaub nämlich, do sin mer richtig gewese. Es is zumindest irgendwo tief in de Organe vom Schiff drin. Do sollten mer mal weitergehe, oder? Verpiss dich! Ich hab so Schiss. Nein, do is en Schwabbelarsch. Ich hab de Trollarsch gsehe von dem. Uhuhuhu. Ah. Fuck, hier is gar nix. Hier is nix von Interesse für uns, aber überhaupt nix. Uah. Nein, do is ach zu. Hi. Nein, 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 nein. Und ich bin nervös wie Sau, ich sag's eich. Ich bin arg gspannt ohne Ende. Also irgendwo grunzt er ach wieder durch die Gegend. Ich komm hier ach nirgends durch. Es gibt hier nix, wo ich durch kann. Ach Mann, fick dich doch. Ja, kill mich. Kill mich doch einfach, ja. So is. Ja, genau, und steh nochmal direkt vor mir. Genau, für die Fairness. Ah, für die Fairness. Komm. Hey, Arschlecken enormus. Ich geh jetzt hier drunner und grein einfach, aber net mal do kann ich durch. Alter, ficken Arsch. Und die Geräusche von dem Ding. Oh, Alter, von wege, mir sin hier richtig. Es geht aber ach nirgendswo durch. Kann ich hier vielleicht an em vorbeischleiche? Ohne dass ich en aguck? Es is mir Jacke wie Hose, du Ding. Oh, Alter. Alter. Jetzt hab ich mich grad in irgendeine böse Situation reinmanövriert, glaub ich. Ja, komm. Hallo. Tschüss. Mach's gut. Machen Se's gut. Ja. Nix do. Ich glaub, das is net richtig, wo mer hier sin. Scheiße. Ach, leck mich doch. Ach, leck mich doch am Käppel. Du Schnaufbold mit deinem Ekelarsch. Hallo, komm ich hier rei? Fuck. Alter Falter, is das alles so verstörend, so immens verstörend. Und ekelhaft und sowieso. Ich renn hier einfach nur planlos durch die Gegend. Weeß net, wo's lang geht. Und die ganze Zeit is der Tausendäugler hinner uns her. Ich glaub, das is wieder am Anfang, ne? Ja. Ah, Moment. Dann war der doch ursprünglich in em Raum hier zur rechte Seit drin, ne? Hier war der ursprünglich drin. Is das der Raum, in den mer rei müssen eigentlich? Das wär doch irgendwie noch logisch, oder? Ah, er is wieder do. Oh, Slenderman, Unterwasser-Slenderman, ich mag dich net. Den kann ich jetzt schon nicht ausstehen. Planlos unner Wasser. Hau ab, hau einfach ab, hau einfach ab, kenner mag dich. Ah, Mann. Boah, scheiß die Wand a. Und ich irr hier die ganze Zeit rum und hab kein Plan, was ich hier eigentlich zu mache hab, aber null Plan. Und das Ding is munter hinner uns her und ich kann nix gege das Teil mache, außer fortrenne. Es is Ah, nee, do is er schon wieder mit seinem eklige Trollhinnere. Eklige, faltige Trollbärzel kannsch woannerscht hie henke. Keine Ahnung, wo hie. Kein blasse Schimmer. Absolut kein blasse Schimmer. Steht sach, in derer Episode renne mer weiter hie munter hier in der Gegend rum, bis ich irgenden Hauch von einer Ahnung hab, wo ich überhaupt lang muss. Also mittlerweile is das Ding ach nimmi gruselig. Am Anfang war's ja noch irgendwie unheimlich. Aber mittlerweile is mir der eigentlich schnuppe, um ehrlich zu sei. Ich bin da nur e bissel panisch und will halt wegrenne, ne? Weil wenn der do is, wär ich halt ohnmächtig. Da hängt noch e magische Luftblos in der Gegend rum. Ah, nee. Is kei Luftblos. Irgendwas anneres. The sky is pitch black with smoke. The ocean is dark. Okay, do komm ich net durch. In the distance, I can see land. Okay. According to navigation, it's Lisbon, on the coast of Portugal. Ja, okay, die sin ja ach in der Nähe von Spanie unner Wasser, ne? Das macht ja Sinn irgendwo. Ach Mann, er is wieder do. Reaching all the way into the sky. It's unreal. Any signs of life? Over. No. Do komm ich net hoch. Firestorm covering the continent. Is do irgendwas von Interesse für mich, oder? Nee, do war nur die Rosette. Er is wieder hinter uns her. Ah! Do geht was. Zeit, dass sich was dreht. Was dreht. Na, na, Fußballlied. Scheiße. Okay, aber ich glaub, der steigt uns nach wie vor noch. Er speichert wieder hier. Ich glaub, das Ding bleibt uns nach wie vor noch erhalte. In all seiner Freundlichkeit und seiner Faltigkeit. Aber das sieht echt sau eklig aus, das Ding, jetzt mal ohne Witz. Das sieht aus wie jemand, der 200 Kilo gewoge hat und den ma mittels einer drastische Fettabsaugung automatisch uf emol irgendwie 120 Kilo abgesaugt hat. So dass er immer noch e bissel korpulent is, aber ach noch den Faltewurf von der überflüssige Haut hat. Uah. Okay. Jetzt schwitz ich grad wie Sau, hab hier selber Aquarium unter der Achseln und mei Hände sin absolut feucht. Das dot druff mol e Schisserler, ne? Erscht mol einer abgezoge, wie die Luftblose beweisen. Und oh, jetzt erscht mol e Schisserler in aller Ruhe. Das schwimmt wahrscheinlich gleich newe uns hoch und naja, das is so e bissel wie im Schwimmbad, ne? Das Pipi is überall. Okay, genug Scheiß gemacht. Von do kumme ma. Ich vermute, wir sin hier schon irgendwie richtig. Okay, do geht's irgendwo hoch. Könnte wichtig sei. Do geht's nirgendswo lang. Zeit, dass sich was dreht. Was dreht. Jetzt hab ich den Scheißdreck do im Kopp. Ma hat se während der WM die ganze Zeit um die Ohre geballert kriegt. Und ich bin jo absolut kein Fußballtyp, jetzt mal ohne Scheiß. Nein. Ich bin echt kein Fußballtyp, muss ich dazu sage. Ich mag's einfach net. Also do bin ich untypisch Mann. Okay, Omnitool. Hey, Catherine. Huh? What? Oh, you made it. This is much better. Let's see if we can't get this thing moving. Erstmal en Schluck Wasser. Wait, what? Safety locks are blocking the vessel's release. Are you kidding? How much more of an emergency could this ship be in? It's on the bottom of the sea. Take a look at the engine room and see if you can figure it out. Maybe there's an override or something. Natürlich, natürlich. There's monsters out there, like the ones we saw at Lambda. The more reason to get going. What? Come on, you know the drill. Don't look at them or get too close. It'll mess with your circuits. Ah, shit. We need to get out of here. I know, I know. I'm going. Tolle Ratschläge, wunderbare Ratschläge. Jetzt mal ohne Scheiß. Kann ma net irgendwie en Taser in mei Omnitool reipacke oder so? Kann ma mich net irgendwie dazu bringe, dass ich mich verteidige kann? Also. Something is stabilizing the ship. We need to let it know this is an emergency. Ach toll, das heeßt, ich kann auch ohne Omnitool jetzt raus. Convince the ship that this is an emergency. Leck mich, mach's doch selber. Ich schmeiß dich auch in die Richtung. Ah, natürlich. Da sind jetzt auch wieder jede Menge von dene Gestalte unterwegs. Geil, geil. Ich freu mich jetzt schon wie Bolle. Großartige Koralle oder zertrümmerte Teller? War das grad e Bild von der Arche oder von der Oberfläche einfach nur? Was gibt's dann Leckeres? Koralle und Schnecke. Lecker. Sicher e absolute Gaumefreude. Ich glaub, nützliche Sache net. Ja, komm schon, du Speckarsch. Zieh Leine, zieh Leine. Kenner mag dich, kenner mag dich. Du bist wie de Milhouse. Kein Mensch mag Milhouse. Hau ab. Attention crew, this is your captain speaking. The final efforts to stop the comet have officially failed. Okay. Also an der Oberfläche is alles ganz furchtbar. Ich hör en wieder schnaufe in der Nähe. Do geht's aber hoch. Könnte richtig sei. Nein! Oh Mann! Kein Mensch mag dich. Kein Mensch mag dich. Komm, verpiss dich. Nee, der versperrt de Weg. Der kleine Scheißer versperrt de Weg. Attention crew, this is your captain speaking. Das scheint wohl so Dauerschleife auch zu sei. Aber es würd mich mal interessiere, was das für Dinger sin. Die Krumpeläärsch mit der, ja, die Krumpeläärsch mit der Taucherglocke uffm Schädel. Ne, die Leder kann ich aa net hoch. Ich probier's jetzt nochmal do hie. Vielleicht is er jetzt verschwunne. Vielleicht hat er sich wegteleportiert. Hex, Hex und so. Oder steht er noch? Och Mann! Natürlich steht er noch Wache uff der Treppe, du Scheißkerl. Du saudummer Hund. Okay, hat er sich nochmal teleportiert, der Krumpelarsch? Ah, do is er. Ja, ich weeß, dass du wieder Slenderman bist. Du bist was ganz ein Feiner. Okay, das Ding geht aa net uff. Und dann ich aa noch mit meinem geile Orientierungssinn, ne? Der sich sofort wieder verirrt hier. Uah. Okay. Okay, do is das Schiff wieder. What are those things? They look like people, really messed up people. I think they could be dead people brought back. To life? Sure. Well, let's call it that. Oh, oh. Convince the, Zombies, ship that this is an emergency. Zombies. Okay, tote Leute, die wieder ins Lewe zurückgerufe wurden. Ach, do steht er schon wieder, der Captain Krumpelarsch. Der kotzt mich aa. Geht mer schon de ganze Tag uff die Kletz. Mann. Il Capitano del Krumpelarsch. Kannst du woannerscht stehe, bitte? Das wär immens, immens cool, wenn das ginge. Ah. Alter! Sie sind gestorben! Zum erneuten Versuchen beliebige Taste drücken. Alter! Ah, lecko mio, do werre mer jetzt wahrscheinlich wieder do rausgeworfe, wo mer uffgehört hän, dass mer das Ganze nochmal mache müssen. Ja, alter Falter. Ja, genau. Something is stabilizing the ship. Okay. We need to let it know this is an emergency. Na gut, dann deet ich sache, ihr liebe Leit, nachdem mer jetzt erfahre hän, dass mer nur e paar Versuche frei hän, bis mer sterben, dass ich hier an dere Stell en Cut mach. Mir probieren's grad morge noch mol. Un dann sehn mer uns morge wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morge. Eiern Yankee.